Action. Kalau terselip nyonya di kampung orang. Lucu buset. Bang Nuno, Kenapa sih? Motor kata Bang Akel, Bang Akel. Action. Kalau terselip nyonya di kampung. Bang buset. Bang Nuno. Kenapa sih lo? Anak setan lo. Action. Umur ginian 3 hari kagak kering-kering. Wah, bukan dari singkong ini mah. Dari tulang. Tulang anjing. Action. Tuh, sepi banget lagi. Ah, kunci. Bagaimana gue mau ngopi? Gue bingung. Cut. Mbak Puji, Apa? Mau beli apa? Beli mie sama es. Mau ngutang apa beli? Kalau ngutang nggak boleh. Belilah, aku kan anak orang kaya. Bener ya? Ya, oke, itu aja. Action. Lu gua denda. Kayak Raji aja lo. Ini motor udah ngelewatin dua kali. Jadi gua tilang plus nabrak gua. Lah, banyak amat. Kayak gitu gak sih? Iya. Ini coba deh, Get. Action. Lu gua denda. Udah kayak Raji aja lo. Ini motor udah melintas dua kali. Gua tilang plus lu nabrak gua. Eh, Bandeng Pesmol. Ini motor baru sekali lewat sini. Iya, lu nya sekali, motornya udah dua kali. Jadi kartu merah. Waduh, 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 waduh. Mungkinan kayak wasit bola nih bocah. Eh, ini anak. Eh, ini orang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kok nggak di? Belum. Eh, Mat, semalam gua ketemu pagi-pagi lu disuruh mimpin tahlilan di rumahnya. Terus lu ngaceng. Action. Mat, bocah siapa itu, Mat? Eh, Mat, semalam gue ketemu Pak Supardi. Dia bilang, katanya lu nanti malam disuruh mimpin tahlilan di rumahnya. Iya gendut. Oke. Oke. Action. Pak Supardinya mati, kita angkot. Nah, kan, jadi sewot dah gua. Ya udah dah, minum dah tuh kopinya. Kita keburu dingin. Ah, masa gue minum sendirian dong? Ntar ya, gue mau bikinin buat lu. Eh, jangan, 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 jangan ya. Udah nggak apa-apa. Lo yang minum ya. Gue bikin minum dah. Cut. Oke, ya. Lanjut ya. Amin tol. Oke. Nah sekarang, next ya. Lanjut, lanjut begini. Udah lu aja minum. Udah action. Oh, pada bengong. Pancing dari nong, pancing dari nong, pancing action. Supir angkot action. Dah, nih lu minum. Lu aja. Gua habis minum tadi, beneran di warung Poboni. Masya Allah, gue lupa banget kalau hari ini hari Senin. Yaudah dah, ntar lu bilangin, gue mau Gua datang. belum bilang kalau udah puasa, Mas. Bro, bro. Ya. Action. Minum, buat lu aja dah. Gak usah, lu aja. Gua udah ngopi tadi kan di Poboni. Masya Allah, Nung. Gue lupa banget kalau ini hari Senin. Tuh belum gue minum. Lagi lu pakai puasa segala sih, Mat. Udah nggak usah puasa, minum aja ya, minum. Tuh. Kok jadi banyak jadi enak sih? Ini motor udah dua kali lewat. Lu, gue denda. Eh, monyong. Eh, Action. Paling indah ya Pulau Bali. Tugas gua menjaga perlintasan kampung ini. Buat siapa yang wajib, Bro, lu gua denda. Lah, kamu siapa? Main denda-denda. Gua keamanan di kampung nih. Sejak Bu R. Sejak. Oh, lu gua tilang. Lah, kamu siapa? Main denda-denda. Gua keamanan di kampung ini ditugaskan oleh Pak RT dan Bu RT. Kalau Pak RT dan Bu RT. Waduh, Terusin bener. aja, terusin aja jangan. Action. Op, op. Lu gua tilang. Denda. Cut. Bro, bro. Oh, terus, terus, terus. And Action. Wah. Oh. Nih, kaget sih gue. ini sini. Action. Oh. Oh. Takut lagi. Tugas gua menjaga kampung ini. Wah, dulu. Oh belum. Nah, Action. lu gua denda. Waduh. Kayak raja aja lu. Ini motor udah lewat dua kali. Jadi gua tilang. Eh. Buset, ya. Hah, lu gua denda. Hah. Waduh. Cut. Enggak, bilangin. Oh, udah. Cut, cut. Action. Masa ketawa tuh kan itu gimmick harus. Sepi amat ya. Gimana gua mau dapet duit? Biasanya di sini suka ada sur. Surip. Cut. Lu kali, kan aja lah, gue dulu Pak. Action. Lu pikir lu siapa? Berani bertingkah di kampung gua. Nih, kenalin Sanip. Hansip terbaik. Udah 5 tahun kagak keganti-ganti. Hah, siapa yang berani? Itu nggak pakai gardanya nggak ya, Bang? Pisang, ubi, belum gua makan. Enak biar menghayal juga. Ya, salah. Salah ya? Kenyang juga ya. Kenyang juga ya. Kenyang juga menghayal. Action. Pisang sama ubi belum gua makan. Lupa dialog. Kenyang juga menghayal. Kenyang juga menghayal. Kalah total. Kenyang juga menghayal. Iya. Apa gua harus Bro, oke, bro. Action. Action. KTP gua mana nih? KTP. Iya. Waduh, gua lupa. Lu kok begitu? Cut, cut. Lu Keep roll, setan keep lu roll. dong. Lu gua patok. Action. Apa gua pinjem duit ya sama bang? Keliling. Astagfirullahaladzim. Bro. Lagi gua bocor ya? Lu ngapain ngeliat Makanya kamera? lupa gue. Gua pengen Ini nih. Action. Op, op. Lu gua tilang. Lah, kamu siapa? Main denda-denda wae. Gua keamanan di kampung nih. Ditugasin oleh Pak RT dan Bu RT. Bro, bro. Hai, etes si bangun. Keren ya. Biasa. Pindah. Bung aja. Enak, enak baunya. Action. Op, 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 op. Anda saya tindak. Lu. Cut. Action. Op, op. Lu gua tilang. Ah, kamu siapa? Main tilang-tilang. Astagfirullahaladzim. Action. Udah kayak Action. Neng, neng. Mau kamarana? Mau keluar, mau ngewe. Oh, diantar tuh yuk. Panas tau. Ah, pagong sia aing panas ge. Action. Ya. Saya punya berita hebring. Tadi saya ngeliat pamflet kerjaan. Cocok kayaknya buat tampang kamu. Astagfirullahaladzim. Keep roll. Action. Kopi tempok. Lu siapa? Action. Datang anjing nih. Kopi tempok. Kau ngeliatin anjingnya? Masuk anjingnya. Aduh, dia emosi dapet. Ayo. Lagi. Oh, kok gelinya sama takutnya kasih tau kalau ngumpet kayak orang pengen muntah nih, Bro. Ini anak ini udah Jijik ya, jijik. Jijik ada. Udah pulang-pulang kok udah bau badannya. Gitu kok. Ya. Kakak teraniaya. Bye. Ya. Action. Woi, kenapa lu berhenti? Tengok dulu. Nah, nengok dulu ya. Lu kan masih di belakang. Nengok ke abang apa nengok ke dia? Kan Dua-duanya. Nih, kan jalan bertiga, lu di belakang ini. Awal gini kan, awal gini. Ya. Dia berhenti, lihat, nih, nengok. Satu lagi, set, maju buru-buru. Kenapa lu berhenti? Langsung tegur. Kenapa lu berhenti? Enggak, bentak gua. Emang. Kenapa lu berhenti? Action udah mulai main gimmick. Action. Jangan ngeliat tanda. Oh iya. Gua udah dipotokin. Ya, Awal oke, bro. Gua udah diliatin. Yuk, bro. Jaki. Jaki mana ya? Emang ada apa dengan Jaki ya? Udah, jangan banyak tanya. Kenal nggak? Pengen. Lu mau tahu apa lu Jaki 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 jangan ketawa. Papi siap marah Papi. Action. Jangan tuh ngeliat tanda Papi. Anjung gua mah. King. Ah, nih, nih. Ini aja let's know dulu nih. Tuh. Langsung. Kurang gairah. Seneng. Action. Woi, kenapa lu berhenti? Nah no. Cut. Tengah apa? Tinggal cut. Action. Ditempok.